Merhabalar. Sizlere benim de yeni tanıştığım, annesinden onun hikayesini dinlediğim ve çok etkilendiğim, sizlerle de tanıştırmayı bu nedenle istediğim bir arkadaşımı tanıtmak için bu videoyu kaydediyorum. E, Kendisini yazmış olduğum metin üzerinden ve sosyal medya hesaplarında paylaşmış olduğu resimler ile sizlere anlatmaya çalışacağım. Emre Ertan Doğan ve annesi Memnune Hanım'ın engelli bedeni ile engelsiz hayallerinin başarı hikayesini sizlerle paylaşıyorum. Emre Ertan Doğan kimdir ve neden bu ders içerisinde? Onun hikayesi yer alıyor. Ertan Doğan 1978 yılında Bursa'da doğdu. Ertan doğum kordon dolanması ve beynin oksijensiz kalması sonucu serebral palsi hastalığıyla doğar doğmaz savaşmak zorunda kaldı. Doktorlar hastalığını 6 aylıkken teşhis etti. İlkokulda yaşıtlarıyla beraber Bursa'nın merkez okullarına Hoca İlyas İlkokulu'nda başladı. Ancak Ertan'ın ilk öğretmeni gerizekalı olduğunu iddia ederek 10 sınıfında istemedi. Annesi Memnune Hanım büyük mücadeleler sonucunda Ertan'ın eğitim yaşamına devam etmesini sağladı. İlk öğretmeni ayrıldıktan sonra yerine atanan öğretmen Ertan'ı sevdi ve Ertan onunla birlikte ilkokuldan mezun oldu. Daha sonra büyüyen Ertan'ı okula götüremeyeceğini bilen çevresel erişilebilirlik engelleri nedeniyle devam edemeyeceğini bilen annesi kendisi de öğretmen olduğu için oğlumu ben yetiştiririm diyerek okula götürmedi. Ertan 18 yaşına geldiğinde bir bunalıma girdi ve annesi beni öyle hanıma yapmak istediklerimi yapamıyorsam yaşamanın anlamı ne, ölmek istiyorum dedi. Uzun süre bir tartışmanın sonucunda Ertan annesinin de yardımıyla kitap yazmaya karar verdi. 10 yıl süren bir uğraştan sonra Ertan ilk kitabı ana roman tarzındaki Ben de Varım 2006 yılında yayınlandı. Ertan daha sonra yerel basın, Bir Dün, Kitap Eti, Haber3.com internet haber sitesinde köşe yazarlığı yaptı. 2009 yılında Ertan'ın ikinci romanı Ölüme Çalım yayınlandı. Daha sonra köşe yazarlığına devam eden Ertan, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda çalışan bir yönetmen arkadaşı sayesinde film çekme hevesini yeniden canlandırdı. Ertan açık ortaokul ve açık liseyi bitirdikten sonra LDS ve LYS sınavlarından geçerek İstanbul Bilgi Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünü kazandı. Ertan bugüne kadar okul ödevleri de dahil olmak üzere 15 kısa film çekti. Ertan'ın çektiği ilk kısa film Umut, İzmir ve Marmaris Kısa Film Festivallerinde seçkiye girdi. Daha sonra senaryosunu yazdı. Happy Birthday adlı kısa filmi 2019 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü kısa film yapım desteği aldı. Happy Birthday Hollanda, Meksika, Arjantin, Sırbistan, Portekiz, Beyaz Rusya, ABD ve Fransa'daki kısa film festivallerinde seçkiye girdi. Finale kalma başarısı elde etti. Ertan 2020 Haziran'ında üniversiteden mezun oldu. Ertan uzun metrajlı film çekme hayalinin ilk adımını gerçekleştirdi ve Kesişen Yaşamlar adı
projesi Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü senaryo diyalog yazım desteği aldı. Ertan gerçekten daha birçok şey yapmayı hedefliyor. Hayalleri bu doğrultuda biz onunla ve annesiyle sohbetimiz esnasında Ertan'ın SMA hastalarıyla ilgili bir film çekmek istediğini öğrendim ve bununla ilgili benim hastalığımı anlatacağı için benden bazı görüşlerimi paylaşmamı rica etti. Ben de seve seve böyle bir çalışmaya destek vermek istediğimi kendisiyle paylaştım. Umuyorum ki çok güzel bir projeyi daha Ertan hayata getirecek ve ufak da olsa benim de hem SMA hastası olmam münasebetiyle kendi durumumdaki insanların yaşamlarını aktarabilmek adına ufak da olsa bir katkım olacak. Bunun bilgisini de vermek istedim sizlere. Şimdi Ertan'ın resimlerinden bahsettim videonun en başında. O resimleri sizlere göstermek istiyorum. Ertan ve annesi şu anda çekim yapıyorlar. Bu da güzel bir not olmuş. Annemle çekim yaparken annesiyle anılarını paylaşan insanları mutlaka görmüşsünüzdür, şahit olmuşsunuzdur. Annelerimizle biz engellerin yapmış olduğu şeyler böyle istisna durumları da anlatabiliyor. Bu da buna güzel bir örnek. Ertan Üniversitesi'nin kapısı önünde poz vermiş. Resmi buraya koyarken bu videoyu ben hazırladım. Yerleştirirken biraz boyutlarıyla oynamam gerekti. Umarım net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. İstanbul Bilgi Üniversitesi. Burada Ertan'ın da aslında her üniversitede genç gibi çeşitli aktivitelerde, sosyal yaşamın içerisinde arkadaşlarıyla birlikte yer alabildiğini gösteren güzel bir fotoğraf. Bunu eklemeyi istedim buraya. Burada yine Ertan'ın yapmış olduğu, yazmış olduğu eserlerden bir tanesi de imza günü ve ünlüler de rahmetli Yaşar Nuri Öztürk burada birlikte bulunuyorlar. Burada yine farklı bir etkinlikte Ertan görüyorsunuz çok sosyal bir insan. Ferhan Şansoy'la birlikte. Annesi her zamanki gibi yanında. Yine imza günü ve Ertan. Engelsiz Bilgi Kulübü toplantısı ve kesinlikle orada olması gereken bir insan. Burada da Atilla Atasoy yine Ertan farklı bir etkinlikle kendisiyle poz veriyor. Burada da kendisiyle yapılan bir röportaj sonrası paylaşımda bulunmuş.
Burada da çekimden sonra arkadaşlarıyla poz veriyorlar. Ertan oldukça fotojenik bir insan. Yine çekim sonrası farklı bir mekanda. Burada da gayet profesyonel bir şekilde yaptığı işleri arkadaşlarıyla birlikte incelerken annesi Ertan'ın kitapları yazarken herhangi bir yardımcı teknoloji kullanmadığını, onun eli, ayağı, annesi ve annesi şöyle kitapları yazdıklarını aktarmıştı bana. Sizlerle bunu da paylaşmak istiyorum. Çünkü önemli bir detay. Ertan tuşlu telefon kullanabiliyor. Kasılmaları var. Serebral palsi hastalarının böyle bir dezavantajı var. O yüzden dokunmatik ekranlar ya da klavye vesaire kullanmakta zorlandığı için bu tip telefonlar da artık çok fazla kullanılmadığı için bulmakta zorlandıklarını söylemişti annesi. O telefonlarla mesaj çekiyor, mesajda yazıyor, kitapta ya da senaryoda yazmak istediklerini. Daha sonrasında bunu kağıda döküyor annesi ve o şekilde ilerleyen çalışmalar bunlar. Yani her anı ayrı ayrı emek içeren önemli yapıtlar. O yüzden bence son derece kıymetli. Burada yine bir çekim sonrası pozu. Burada yine arkadaşlarıyla çekimlerini değerlendirirken projelerini bunu paylaşmak istedim. Yine farklı bir etkinlikte Ertan üniversitenin düzenlemiş olduğu ve son olarak da Ertan'ın ne kadar yapmış olduğu işlerle alakalı olduğunu bence bu yorumlar ve bu yapılan toplantı online görüşme dile getiriyor. Meslektaşlarıyla yapılan çalışmaları değerlendirdikleri bir toplantıya katılmış. Bunu görselini o paylaşmış sosyal medya hesaplarında. Ben de buraya eklemek istedim. Özetle Ertan son olarak burayı ben ekliyorum. Hem Ertan'ın hikayesinin hem de bundan önce eğitim boyunca sizlere aktardığım bir sürü engellilerin kendi yaşamları içerisinde ayrı alanlarda da olsa başarılarını paylaştım. Neden? Çünkü insanlara kendinizi ancak başardıklarınızla kabul ettirebilirsiniz. Var olduğunuzu ispat edebilirsiniz. Ben de bu yaşamda varım. Ben de bu dünyanın bir parçasıyım diyebilirsiniz. Bu kısmı bana ait Ersan'ın bilgisi dahilinde değil ama eminim ki o da benimle aynı düşünceleri, duyguları paylaşıyordur. Buraya aktarmak istiyorum sizlere. Öncelikle
Teşekkür ediyorum sevgili Ertan ve annesi Memnune Hanım'a. Hikayelerini, bu başarı öyküsünü, yaşam mücadelelerini benimle ve sizlerle paylaştıkları için. Engellerin yaşamlarında birçok zorluk, sorunlar ve engellendikleri noktalar var. Ama bizler sahip olduğumuz şartlar ve durumlar ne kadar zor olsa da büyük başarılara imzamızı atabilen, yaşamı tüm düşlerine rağmen çok seven ve sımsıkı hayata tutunacak kadar inatçı insanlarız. Biz engeller hiç normal değiliz. Başarabileceklerimizin sınırı yok mu? Elbette ki var. Bu sınır ancak ve ancak hayallerimizle sınırlı. Toplumdan, sağlıklı bireylerden tek bir şey istiyoruz. Bedenlerimizdeki engellerimizle yaşam içerisinde var olmaya çalışırken bizleri ötekileştirmeyin. Bu yaşam ve içinde olup biten tüm haklardan faydalanmanın biz engelli bireyler için de doğal bir hak olduğunun farkında olun ki bizler de bu hakları talep etmek zorunda kalmadan, mücadele etmeden de alabilelim. Engelli bir birey olma, ihtimalinin her an, herkes için geçerli olduğunu fark edip, gelecek için yatırım yapın. Engellerin yaşam kalitesinin arttırılabilmesi için senin de elinden gelen bir şeyin mutlaka var olduğunu hiç unutma. Bu bizlere en büyük desteğiniz olacaktır. Bir de son olarak şunu rica ediyorum. Artık bu cümleyi kurmayın. Herkes bir engelli adayı olmak zorunda değil. Olmasın da zaten. Bu adaylık isteyen bir konu değil. Eğitimin sürecinde 6 hafta boyunca bunu her fırsat bulduğumda dile getirdim. Getirmeye de devam edeceğim. Kimseye daha öncesinde engelli olmak isteyip istemediği sorulmuyor. Ve bunun için de herhangi bir adaylık başvurusu yapmıyoruz. En azından ben yapmadım. Eminim ki diğer engelli arkadaşlarım da seçme imkanları olsaydı engelli olmayı, kısıtlanmayı, bir şeyleri yapamıyor durumda olmayı istemezlerdi. Böyle bir şeyi tercih kimse etmez. Ama şu doğru, hepimizin her an bir engel durumu yaşama ihtimalimiz var. Bu herkes için geçerli. Ben şu an %98 oranında engelliyim ama belki konuşma yeteneğimi, görme yeteneğimi ya da düşünsel, bilişsel yetilerimi kaybedebilirim. Böyle bir ihtimal de her zaman var. Onun için hepimizin engelli olma ihtimali devam ediyor. Bu hepimiz için geçerli. Ama bu bir adaylık gerektirmiyor. Lütfen özellikle Aralık ve Mayıs ayında hani birdenbire bir sorumluluk duygusu, farkındalık geliştiriyoruz ya engellere yönelik. İşte onu öncesinde azar azar çevresel engelleri önümüzden kaldırarak belki de bizim yapamadığımız bir şeyi daha kolay bir şekilde yapabilmemiz adına sizler ne yapabiliyorsanız onu yaparak daha sorumlu bireyler olduğunuzu, daha farkında, daha bilinçli insanlar olduğunuzu gösterebilirsiniz. Ve bunun için yılda Aralık ve Mayıs ayı gibi belirli gün ve haftaları beklemeniz inanın gerekmiyor. Bunu bu videoyu izlediğiniz andan itibaren başlayabilirsiniz. Hala geç kalmış sayılmazsınız.
Sizlere de beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.